Ini tajuk yang diberi kepada saya, iman hanya pada Yesus. Saya tak tahu mengapa saya diberi tajuk ini, tetapi saya rasa ini adalah ngam lah, sesuai untuk masa ini. Kita tahu tak masa ini adalah masa musim apa? Belum lagi. Menjelang Christmas. Ini dipanggil Advent. Apa itu Advent? Advent itu ialah satu masa di mana kita Advent ialah masa di mana kita siapkan diri untuk menyambut hari Natal atau Christmas. Dan Christmas itu ialah kita mengingatkan kelahiran Yesus Kristus. Dan Yesus Kristus itulah sumber pengharapan dan sukacita dan damai sejahtera. Sebab itu tajuk ini sesuai lah. Iman hanya pada Yesus Kristus. Saya kata Yesus Kristus itu sumber pengharapan dan damai dan sukacita. Dan ini didasarkan atas di dalam Yesaya 9 dan ayat 6 kita baca ini, sesungguhnya seorang anak telah lahir bagi kita, seorang putra telah dikurniakan bagi kita, di atas bahunya tampuk pemerintahan. Dan namanya akan disebut Penasihat Ajaib, Allah Perkasa, Bapa Kekal, Raja Damai. Dia ialah Raja Damai. Sebab itu saya kata Yesus Kristus ialah punca damai sejahtera dan pengharapan, kerana dia adalah Allah Perkasa. Yesus Kristus lahir sebagai seorang bayi, manusia. Tetapi dia sebenarnya adalah Allah Perkasa. Dan di dalam Yesaya 35 kita baca, orang yang ditebus Tuhan akan pulang dan masuk ke Sion dengan sorak-sorai. Kesukaan yang kekal akan menghiasi kepala mereka. Mereka akan memperoleh kegirangan dan kegembiraan, manakala duka cita dan keluh kesah akan hilang. Ini mengenai Israel yang ditebus daripada tanah perbudakan, yaitu Mesir. Tuhan bebaskan mereka dari Mesir, bawa mereka ke tanah perjanjian, Sion. Okey? Jadi ayat-ayat formal ini ibaratkan kita punya perjalanan. Kita dulu di dalam keadaan perbudakan kepada dosa. Tetapi kita telah menebus oleh Yesus Kristus dan sekarang kita berjalan. Hidup di atas bumi ini, bukan senang. Kita hidup di atas bumi ini dan sedang menuju ke kita tanah perjanjian, yaitu di surga, di mana kita akan dapat riang gembira. Tidak ada lagi air mata, tidak ada lagi kematian, tidak ada lagi sakit penyakit. Itu harapan kita. Jadi kalau kita baca firman ini, betul lah, kita seperti orang yang sudah sampai ke Sion. Belum sampai ke surga. Kita belum sampai surga. Kita masih pijak bumi ini. Tetapi kita boleh gembira kerana yang selamatkan dunia ini sudah lahir 2000 tahun dulu.
iman hanya pada Yesus. Perkataan yang penting ini ialah iman. Apa itu iman? Iman ialah percayalah. Iman ialah percaya. Kalau saya ada iman pada kerusi ini, artinya saya percaya bahwa kalau saya duduk di atasnya, dia tidak akan pecah. Dia boleh tanggung saya punya berat. Jadi, iman pada kerusi itu ialah saya percaya pada kerusi itu. Ini 8 finalis di 100 meter lelaki. Di apa ni saya rasa di Paris lah. Jadi tiap-tiap individu ini ada iman pada dia punya kekuatan, pada dia punya kelajuan. Dan tiap-tiap ini percaya akan dia punya kekuatan. Dia percaya dia ada chance dapat pegang. Ini orang yang berenang melintasi English Channel, Selat Inggris. Dari England dia berenang ke Perancis. 33 kilometer. Orang ini dia ada iman pada kekuatan dan stamina diri sendiri. Dan dia percaya bahwa dia boleh sampai ke Perancis. Iman hanya pada Yesus. Ini message saya. Tapi saya tidak akan apa yang dipanggil preach to the converted. Message saya pagi ini ialah untuk orang yang tidak ada pengharapan, tidak ada sukacita, tidak ada pendamaian. Tidak ada apa damai sejahtera. Okay? Jadi ini bukan bermaksud kamu semua yang ada pengharapan dan damai sejahtera dan sukacita, berdiri dan balik rumah dan tidur. Jangan. Kerana kamu datang ke sini bukan untuk dengar patang kelentong di sini ya. Bukan. Kamu datang ke sini kerana kamu akan bertemu dengan Tuhan sendiri. Jadi saya akan berkhutbah. Mesej saya ditujukan kepada orang yang tidak ada pengharapan, yang tidak ada sukacita, yang tidak ada damai sejahtera. Tapi Tuhan boleh pakailah hamba Tuhan ini untuk memenuhi semua keperluan orang yang duduk di sini dan online. Okay? Jadi kita teruskan. Macam mana orang boleh tak ada pengharapan? Macam mana orang boleh hilang riang gembira? Macam mana orang boleh hilang damai sejahtera? Apakah penyebab untuk keadaan macam ini? Saya nampak 2 sebab lah. Mungkin ada sebab yang lain, tapi kita fokus kepada 2 sebab ini. Ada orang yang percaya Yesus Kristus, tetapi tidak lagi hidup beriman. Dia kata dia Kristen, dia datang ke gereja, tapi dia sudah kehilangan dia punya sukacita dan damai sejahtera. Kerana apa? Kerana
ada apa ini beban atau ada runsingan duniawi ya, yang sangat berat. Dia pandang kepada benda lain. Jadi dia tidak lagi hidup beriman. Dia punya iman mungkin pada benda yang lain. Sebab itu dia kehilangan dia punya apa ini sukacita dan damai sejahtera. Dan nombor 2, kalau Yesus Kristus ialah punca pengharapan dan sukacita, orang yang tak percaya Yesus Kristus dia tidak ada ini. Mungkin dia fikir dia ada pengharapan kerana dia punya account bank sangat besar. Tapi dia punya hati ini penuh dengan runsingan, penuh dengan khawatir. Dia tidak ada damai sejahtera. Jadi mesej saya ialah untuk orang yang tidak ada pengharapan, tidak ada damai sejahtera, tidak ada sukacita. Jadi terlebih dahulu, saya mau bicara kepada orang yang sudah percaya Yesus Kristus, tapi sudah hilang pengharapan, sukacita dan damai sejahtera. Macam mana orang Kristen boleh hilang ini? Jawapannya, di Matius 13, Yesus Kristus ceritakan tentang satu ini perumpamaan mengenai seorang penabur. Dia pergi tabur biji benih. Dan ini benih-benih ini, biji-biji ini jatuh di atas berbagai jenis tanah. Ada yang pula jatuh di tempat berbatu yang kurang tanahnya. Benih itu segera bercambah kerana tanahnya tidak dalam. Tetapi ketika matahari naik, tunas-tunas itu layu lalu kering. Orang yang imannya cetek menghadapi keadaan susah, dia boleh pudarlah dia punya iman. Ada pula yang jatuh di tengah-tengah semak duri, lalu semak membesar dan membantutkannya. Ini orang yang menghadapi banyak runsingan dunia dan akhirnya dia kehilangan iman. Jadi selagi kita diam di dunia ini, kita akan berdepan dengan cabaran hidup duniawi. Israel dalam mereka punya perjalanan ke tanah perjanjian, mereka menghadapi banyak kesusahan. Itu ialah mereka punya penghakiman lah, oleh kerana kelompok yang sudah menyaksikan mujizat oleh Tuhan itu, mereka sudah takut, tidak beriman dan takut masuk ke dalam tanah perjanjian. Itu penghakiman. Tapi kita sudah bebas dari kuasa dosa, tapi masih hidup di atas dunia ini, dan kita menghadapi banyak cabaran hidup. Bukan kerana itu ialah penghakiman atas dosa kita, bukan. Itu ialah kerana sebab lain. Dan sebabnya ialah sebenarnya Kristian ialah di dalam tengah perang rohani. Jadi dalam perang rohani inilah kadang-kadang Kristian menjadi mangsa. Jadi kita akan berdepan dengan pelbagai cabaran waktu kita hidup di dunia. Kita punya pengharapan adalah pergi syurga.
Bagi kita belum sampai surga lagi. Kita masih duduk di atas bumi ini. Dunia ini cantik ya. Dunia ini memang cantik. Cantik. Tapi ada juga yang tidak cantik. Okey? Ada yang tidak cantik. Ada banyak kemiskinan. Jangan kita fikir bahwa kemiskinan hanya di Afrika. Kemiskinan ada di Eropah juga. Dan di banyak tempat di Asia. Dan di dalam dunia ini juga ada penganiayaan. Kalau kamu Kristen, kamu mungkin menghadapi penderitaan untuk iman kamu. Di sini tak ada banyaklah. Kita didiskriminasikan, tapi kita bebas datang ke sini untuk menyembah Tuhan. Tapi di setengah tempat, orang mati oleh kerana dia Kristen. Gereja mereka dibakar. Ini 21 orang, ini ada buku lah, cover buku yang ceritakan tentang 21 Koptik Kristen yang dibunuh oleh teroris. Dan juga di dalam dunia ada kekayaan yang terlampau. Ini boleh jadi godaan kepada orang Kristen. Matius 13, kita sambungan dari apa ini perumpamaan mengenai seorang penabur. Dan di sini Yesus Kristus memberi keterangan apa maksudnya biji benih yang jatuh di atas berbagai jenis tanah. Oleh itu dengarlah maksud ibarat penyemai benih. Apabila seseorang mendengar perkabaran kerajaan Allah dan tidak memahaminya, akan datanglah si durjana menyambar apa yang telah ditabur dalam hatinya. Orang inilah yang menerima benih di tepi jalan. Orang yang menerima benih di tempat berbatu pula bermaksud orang yang mendengar firman itu dan terus menerimanya dengan sukacita, tetapi dia tidak berakar, maka hanya tahan seketika. Sebaik-baik dia menanggung kesusahan atau penganiayaan kerana firman itu, imannya pun segera berluntur. Itulah yang saya katakan tadi. Orang yang menerima benih di semak duri ialah orang yang mendengar firman itu, tetapi kerunsingan tentang hal-hal dunia dan tarikan palsu harta kekayaan yang membantutkan firman itu sehingga tidak berbuah. Jadi kalau kita Kristen yang masih duduk di dalam dunia ini, kita akan menghadapi pelbagai jenis cabaran, runsingan duniawi, pencobaan, penderitaan dan penganiayaan. Jadi itulah yang dimaksudkan. Iman boleh hilang kerana kerusingan hal dunia, kebendaan, penderitaan, penganiayaan. Iman boleh hilang.
Macam mana kita boleh lagi sekali beriman hanya pada Yesus Kristus? Itu soalan yang penting. Kalau kita ada yang duduk di sini sudah hilang iman dan sudah kehilangan kesyukuran dan sudah kehilangan apa ini sukacita dan pendamaian, macam mana kita dapat balik? Kita punya apa ini sukacita? Macam mana kita dapat balik kita punya damai sejahtera? Dan jawapannya ialah, saya ini dicadangkan empat cara lah. Macam mana kita boleh dapat balik apa ini kita punya sukacita itu. Macam mana kita hidup berimanlah. Macam mana kita hidup beriman hanya kepada Yesus Kristus. Bersatu, percaya Tuhan Yesus daulat atas segala-galanya. Nombor 2, hidup takut akan Tuhan. Nombor 3, hidup dengan setia dan taat. Nombor 4, hidup ikut pimpinan Roh Kudus. Nombor 1, kita harus percaya bahawa Tuhan daulat. Yesus Kristus daulat. Tidak ada yang di luar apa ini kuasa Tuhan. Kalau kita menderita, itu bukan kerana Tuhan sudah pergi tidur. Bukan. Atau Tuhan sudah kalah kepada iblis. Itu Tuhan izinkan kita menderita untuk kebaikan. Di dalam Yohanes 10, kita baca ini. Pencuri datang untuk mencuri, membunuh, dan membinasa. Pencuri itu ialah iblis. Iblis mencuri kita punya sukacita. Iblis mencuri kita punya damai sejahtera. Iblis menghancurkan kita punya keluarga. Iblis membunuh dan membinasa. Gereja dibakar. Iblis hendak kita mati. Dan bersama dengan dia di neraka nanti. Tetapi Yesus Kristus mau kita hidup. Dan hidup dengan melimpah-limpah. Hidup melimpah-limpah artinya hidup yang penuh dengan pengharapan sukacita, damai sejahtera dan kasih. Yesus Kristus mau kita hidup macam itu. Iblis dia mencoba kita, dia menggoda kita supaya kita hilang ini. Iblis mau kita mati. Yesus Kristus mau kita hidup dan hidup dengan melimpah-limpah. Kalau kita percaya Tuhan daulat, apa saja iblis lontar kepada kita, kita terus hidup beriman. Kalau kita fikir, oh Tuhan tak peduli saya, Tuhan tidak ada cukup kuasa, sebab itu saya menderita, kita akan hilang iman. Tapi tak. Tuhan daulat. Dia adalah maha kuasa. Jadi apa saja penderitaan kita, kita boleh terus beriman, hidup beriman. Kerana kita percaya Tuhan daulat. Tuhan hanya izinkan kita menderita untuk kebaikan. Ini dalam Roma 8:28 lah, okay?
Ini adalah quotation dari Timothy Keller. Ini guru Alkitab yang sangat bagus. Saya belajar banyak daripada dia. Dia kata apa? These are Christianity's unsurpassed offers. A meaning that suffering cannot remove. A satisfaction not based on circumstances. A freedom that does not hurt but rather enhances love. An identity that does not crush you or exclude others. A moral compass that does not turn you into an oppressor. And a hope that can face anything, even death. Yesus Kristus memberi kepada kita, kalau kita percaya Yesus daulat, satu makna dalam kehidupan yang penderitaan sakit penyakit itu tak boleh hapuskan. Dan dia memberikan kita satu pengharapan yang boleh menghadapi apa jenis cabaran, termasuk mati. Itulah quotation Timothy Keller. Nomor 2 ialah hidup takut akan Tuhan. Apa maksudnya takut akan Tuhan? Takut akan Tuhan bukan macam takut akan harimau. Takut harimau itu ialah kita takut matilah. Takut akan Tuhan artinya takut akan dosa. Kita takut buat dosa. Itu artinya takut akan Tuhan. Kita mau hidup suci. Kerana kita tahu dosa itu ialah sesuatu yang dibenci oleh Tuhan. Jadi, kalau kita mau hidup beriman, kita hidup takut akan Tuhan. Jauhi diri daripada dosa. Nomor 3, hidup dengan taat dan setia. Ada banyak perintah dan cadangan untuk hidup sebagai seorang Kristian di dalam Alkitab. Apa yang kita baca dalam Alkitab, kita tak tahu semua. Masih ada banyak untuk belajar. Tetapi apa yang kita tahu, setakat ini, kita taati, kita setia. Itulah cara kita hidup beriman. Yesus Kristus mau kita hidup dan hidup melimpah-limpah. Dan kamu tidak akan hidup melimpah-limpah tanpa ketaatan dan kesetiaan. Orang Kristian yang hidup melimpah-limpah itu, mereka hidup dengan taati semua hukum yang mereka tahu. Mereka setia. Oleh kerana itu, mereka hidup melimpah-limpah. Yesus Kristus ringkaskan hukum Taurat kepada 2 saja. Yaitu, kamu harus mengasihi Tuhan dengan semua kamu punya akal, budi, hati, akal, budi, kekuatan dan jiwa. Dan mengasihi sesama manusia seperti kau mengasihi kau diri sendiri. Kalau kamu hidup dengan kasih kepada Tuhan dan kasih kepada jiran kamu atau sesama manusia, kamu okey. Kamu hidup dengan taat dan setia. Tapi ada banyak lagi yang kita tak tahu. Ada banyak perintah lagi yang kita tak tahu. Sebab itu kita harus tahu kita punya Alkitab. Dan apa yang kita tahu, kita taati dan kita akan hidup beriman. Dan menikmati kehidupan yang melimpah-limpah. Hidup dipimpin oleh Roh Kudus. Dan ini kita pergi mendalam sikit.
hidup dipimpin oleh Roh Kudus. Kita baca ini di dalam Galatia 5. Aku berkata, melangkah menurut Roh, maka kamu tidak akan memuaskan keinginan sifat tabii. Kerana keinginan tabii manusia menentang Roh dan Roh menentang keinginan tabii manusia. Kedua-duanya berlawan supaya kamu tidak melakukan apa yang hendak kamu lakukan. Tetapi jika kamu dipimpin oleh Roh, kamu tidaklah di bawah hukum Taurat. Di dalam diri kita ada perang. Itu kita punya keinginan tabii manusia masih ada. Tapi kalau kamu ialah Kristian, kamu dipenuhi oleh Roh Kudus. Dan Roh Kudus akan bekerja di dalam dirimu itu supaya kamu mempunyai karakter Yesus Kristus. The fruits of the Spirit. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Kamu akan dapat ini. Dan kalau kamu ada ini, kamu dipimpin oleh Roh, jangan menantang Roh. Tiap-tiap hari Roh akan bicara kepada kita, buat ini, buat ini. Kalau kamu kata tak mau, kamu sudah tidak dipenuhi oleh Roh Kudus. Dan kamu akan mendengar kamu punya tabii berdosa dan laku dosa. Jadi jangan hidup macam itu. Hidup dipimpin oleh Roh. Kita teruskan. Kelakuan tabii manusia adalah nyata. Perbuatan cabul, kecemaran dan kelucahan, menyembah berhala dan sihir, kebencian, perbalahan, hasad, dengki, letusan kemarahan, cita-cita untuk kebesaran diri, perselisihan, berpuak-puak dan iri hati, kemabukan, berpesta, keterlaluan dan sebagainya. Tentang ini aku berkata kepadamu, sebagaimana sudah dikukatakan padamu dulu, bahawa orang yang mengamalkan perkara demikian tidak akan mewarisi kerajaan Allah. Kalau kamu Kristian dan masih hidup sebagai hantu, kamu tidak akan mewarisi kerajaan Allah. Sebaliknya buah Roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut dan penguasaan diri. Tidak hukum yang menentang segala ini. Mereka yang menjadi milik Kristus telah menyalip tabii manusia berserta hawa nafsu dan keinginannya. Jika kita hidup dalam Roh, marilah kita berbuat segalanya dalam Roh juga. Melangkah dengan Roh. Kalau kamu dipimpin oleh Roh Kudus dan hidup ikut Dia punya kuasa, kamu hidup beriman. Kamu akan hidup melimpah-limpah. Sekarang mesej saya ialah kepada orang yang belum percaya. Apakah mesejnya kepada orang yang belum percaya? Mesejnya ialah macam ini. Kamu telah diselamatkan dengan kuasa, dengan kasih karunia-Nya melalui iman. Ini bukan daripada kamu sendiri, tetapi adalah karunia Allah. Bukan kerana usaha amalmu, supaya tiada seorang pun yang dapat bermegah. Orang yang belum percaya, saya nak kamu tahu bahawa kamu tidak boleh selamatkan diri sendiri
dengan perbuatan yang baik. Tak boleh. Kamu hanya diselamatkan atas dasar karunia Allah. Allah memberikan kepada kita sesuatu yang kita sebenarnya tidak layak terima. Dia memberikan kita Yesus Kristus untuk membayar kita punya upah dosa, yaitu maut. Dia mati atas kayu salib bagi kita punya dosa, supaya kita yang patut mati hidup. Dan macam mana kita hidup? Kita beriman kepada Yesus Kristus. Hanya iman pada Yesus Kristuslah yang boleh selamatkan kita. Bukan kita punya perbuatan baik. Tapi kita harus buat perbuatan baik kalau kamu Kristian. Karena apa kata ayat 10? Kerana kita ini buatannya dicipta dalam Kristus. Dicipta dalam Kristus Yesus untuk melakukan perbuatan baik yang telah disediakan terdahulu oleh Allah untuk kita lakukan. Orang Kristen harus buat perbuatan yang baik, bukan untuk menjadi lebih layak pergi ke surga. Kita punya perbuatan baik ini tidak tambah nilai. ₹1 punya nilai kepada apa yang Yesus Kristus telah buat atas kayu salib. Tak tambah nilai. Apa perbuatan baik yang kita buat itu ialah indikator bahawa kita punya tulen itu, percaya kepada Yesus itu, kita punya iman pada Yesus Kristus itu adalah iman yang benar. Kalau kita kata, saya percaya Yesus Kristus, tapi hidup sebagai hantu, itu ialah iman yang tidak tulen. Titus 3, Allah menyelamatkan kita bukan kerana perbuatan benar yang kita lakukan. Apa yang saya katakan tadi. Kita punya perbuatan baik itu tak boleh selamatkan kita. Dalam Yesaya dia kata, kalau kita masih di dalam tabi'i berdosa, kita punya perbuatan baik yang paling baik sekalipun yang nampak sebagai kain kotor. Jadi tak boleh. Kita tak boleh selamatkan diri kita dengan perbuatan baik. Tetapi kerana belas kasihannya, kerana kasih karunia Allah, Dia menyelamatkan kita melalui pentahiran kelahiran semula. Apabila kita percaya Yesus Kristus, kita dikatakan lahir baru. Born again, lahir baru. Dan kita lahir baru kerana kita beriman hanya dalam Yesus Kristus. Dan apabila kita beriman pada Yesus Kristus, Roh Kudus datang dan hidup di dalam kita. Kita menjadi ciptaan yang baru, manusia baru. Walaupun orang lama masih melawan kita. Sebab itu kita terpaksa gunakan kuasa Roh Kudus untuk hidup suci. Jadi sampai sini apa? Orang yang belum percaya, kamu tak boleh selamatkan diri sendiri. Roma 3. Kerana semua manusia telah berdosa dan tidak dapat mencapai kemuliaan Allah. Orang yang berdosa, kita semua keturunan dari Adam, dari Noah. Kita mempunyai tabi'i yang berdosa. Oleh kerana itu kita semua sudah kehilangan apa ini gambaran Allah. Kita dicipta ikut gambaran Allah.
made in the image of God. Oleh kerana dosa, kita kehilangan image itu. Tapi kalau kita ada dalam Kristus, kita punya karakter berubah. Dan kita punya image Tuhan kembali, dipulihkan. Namun demikian, dengan kasih karunia Allah yang dikurniakannya dengan rela, manusia dapat diperbenar melalui penebusan yang terdapat dalam Kristus Yesus. Allah menjadikan Yesus korban pendamaian supaya dengan kematiannya dosa orang yang beriman kepadanya diampunkan. Kalau kita beriman kepada Yesus Kristus, kita punya dosa diampunkan. Allah berbuat demikian untuk memperlihatkan keadilannya, kerana pada masa silam Allah bersabar terhadap dosa manusia dan tidak menghukum mereka. Di dalam perjanjian lama, orang juga boleh diselamatkan, tetapi dengan iman. Abraham percaya Tuhan, dan kepercayaan itu dihitungkan kepada dia sebagai perbenaran. Nah, hari ini serupa. Tuhan mau selamatkan kita. Yesus Kristus mau kita hidup, dan hidup dengan melimpah-limpah. Dan semua orang boleh hidup melimpah-limpah kalau mereka percaya akan Yesus Kristus. Kalau kamu belum percaya Yesus Kristus, kamu ada di sini. Kamu bukan ada di sini kerana kebetulan. Kamu ada di sini oleh kerana rancangan Tuhan. Tuhan sabar. Dia tunggu. Dia sudah datang sebenarnya 2000 tahun dulu. Tapi dia masih tunggu. Kalau dia masih tunggu, dia sabar. Hari inilah hari untuk kamu menerima Yesus Kristus. Sekarang ialah masa untuk menerima Yesus Kristus. Jangan fikir Tuhan akan sabar dan terus kekal sabar. Tidak. Dia akan kembali kali kedua. Dan banyak orang, banyak Kristian, tokoh-tokoh Kristian percaya bahawa Yesus Kristus punya kembali kali kedua sudah dekat. Apabila Yesus Kristus kembali kali kedua, ini peluang untuk bertaubat tak ada lagi. Kerana kali kedua Yesus Kristus datang, dia datang sebagai hakim. Kali pertama dia datang 2000 tahun dulu, dia datang sebagai penyelamat untuk kita semua. Lagipun kamu tak tahu bila kamu akan matilah, kan? Jadi sekarang ialah masa untuk menerima Yesus Kristus. Sekarang ialah masanya untuk beriman kepada Yesus Kristus. Roma 6. Karena ganjaran dosa ialah kematian. Upah dosa ialah maut. Alkitab Indonesia. Upah dosa ialah maut. Tetapi karunia Allah ialah kehidupan kekal dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Kehidupan kekal itu ialah macam satu hadiah yang diberi kepada kita oleh Tuhan. Apabila seorang berikan kamu hadiah, kamu boleh buat dua keputusan saja. Nombor satu, sama ada kamu terima, ada kamu kata tak mau, tolak. Jadi hari ini, kehidupan kekal dalam Yesus Kristus diberi kepada kita atas dasar karunia Allah.
terima dia. Hari ini ialah hari untuk terima kehidupan kekal dalam Yesus Kristus. Jadi kita sampai ke kesimpulan pagi ini. Message ialah kepada orang yang sudah kehilangan pengharapan atau sudah kehilangan sukacita, sudah kehilangan damai sejahtera. Ada satu cara macam mana dapat balik ini semua. Dan caranya ialah kamu mesti hidup beriman. Kamu mulai dengan iman. Dulu kamu mulai dengan iman. Terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat atas dasar iman. Kamu percaya. Sekarang kamu masih hidup dalam dunia. Hidup beriman. Live the life of faith. Percayalah. Walaupun kita menderita, Tuhan daulat. Dia yang izinkan kita menderita untuk kebaikan. Jadi hidup beriman dan kamu akan dapat balik kamu punya sukacita dan damai sejahtera. Dan untuk mereka yang belum percaya, sekarang ialah masa untuk terima Yesus Kristus. Hari ini ialah hari untuk percaya akan Yesus Kristus. Timotius. Tidak lama lagi saya akan berdoa penutup. Tapi sebelum itu, saya menjemput semua orang yang sudah kehilangan kedamaian dan sukacita, kamu tampil ke hadapan. Dan orang yang mau terima Yesus Kristus, kamu juga tampil ke hadapan. Langkah ke hadapan. Itu ialah langkah iman. Langkah iman. Tuhan nampak. Kamu datang ke sini untuk bertemu dengan Tuhan. Dan kalau kamu langkah hadapan, Tuhan nampak kamu punya langkah iman. Itu mungkin langkah yang pertama, tapi itu langkah iman. Dan Tuhan nampak. Dan Tuhan akan menghormati langkah itu. Jadi kita nyanyi lagu apa ini? Yang last one. Mari kita bangkit berdiri, kita akan nyanyikan lagu tadi. Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki hatiku dan batinku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadirat-Mu. Sambil kita menyanyi, kalau Roh Kudus sedang berbisik di dalam hati kamu dan kamu mau terima Yesus Kristus atau kamu mau didoakan, tampil ke hadapan, langkah ke hadapan, itu ya langkah iman. Dan
Tuhan akan hormati Aku langkah muliakan dan ku agungkan, Kaulah yang disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kaulah yang disembah. Haleluya. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus Kristus, terima kasih kerana kita bebas menyembah Kau di tempat ini. Saya berdoa firman Tuhan dan Roh Kudus akan terus bekerja di dalam setiap hati kita. Berbisiklah di dalam hati anak-anak-Mu supaya mereka akan hidup beriman, live the life of faith. Saya berdoa supaya Tuhan, apabila kita bersurai dari tempat ini, Kamu akan terus menyertai kami semua. Kerana kita perlu kehadiran-Mu bersama dengan kita, menyertai kita di mana saja kita pergi. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya berdoa. Amin. Angkatlah kedua belah tanganmu dan terima doa berkat. Tuhan memberkati kita semua dan melindungi kita semua. Tuhan menyinari kita semua dengan wajah-Nya dan memberikan kami semua kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kita dan memberikan kita damai sejahtera yang hanya terdapat di dalam Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tuhan berkati, Tuhan berkati. Beri kemuliaan kepada Tuhan.